ore 12:49 è in arrivo al binario 2. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 4. Allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale 1719. Attenzione, treno in transito al binario 2. Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno in transito al binario 2. Allontanarsi. Attenzione, treno in transito al binario 1. È vietato attraversare i binari, servirsi del sottopassaggio. Si rammenta che è vietato aprire le porte esterne. Attenzione, treno in transito al binario 2. Allontanarsi dalla linea gialla. al binario 2. Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno in transito al binario Attenzione, treno in transito al binario 3. Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno in transito al binario 4. Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Ferme in tutte le stazioni.